Цхьа видео фуй, сурташ ду-кх чу кхуьйсуш дуьйна, цхьа видео ю хала вогӀу чу кхоьссина. ДӀа чу кхуьйсуш, хьа чу кхуьйсуш дац. ВаллахӀи, со дуьйна тахана вайна 14 мая ду вайн. Со могуш-маьрша ву, суна цхьаммо йитта а ца йиттина, цхьаммо тӀе куьйга а ца даьхьна. Просто со цхьа оьзда боцу мотт ас бийцург бац, Дала мукъалахь. И мотт бийца вай Ӏемина дац. ХӀинца. Цундела со могуш-маьрша ву, со халха а ваьлла, халавала везачуьра дуьйна. Вала везахь халха а варг ву. Хьо боьрша а яц дуьйна. Анзор, хьо стаг а яц. И хӀуманаш хӀинца дийр ду аш дуьйна, дац, цу чу дуьйна, къамелаш йиш, чу кхийсаш. Со сагот вац шуна дуьйна, дац. Аш хӀу язйо хьа дуй. Это хьо царна хьалха цхьа связи болу гӀерташ, бан накъостий дуьйна, дац, блокировать ву бина а иш. Хьо серьёзно накъостий бар связи болу гӀерташ дуьйна. Иза блокировать ма бий, дац. Это, хьо царна встретиться дан лууша, хьо гиста лууша, нах бан ма бу кхетий. Вот, со а ву, кхин ваг ву, кхин а бу. Цаьрга дуьйна хьайн блокировать, номераш блокировать хӀун ю ахь? И блокировать ца еш дуьйна. Къамел дий. Дац. Хьо иштта веаг ву, хьо иштта, короче, еаг йона, Ӏела дуьйна. Это, иштта, пхьара мотт бийцаш дац, хача дуьйна. Хьо хача Ӏела ю. Со могуш-маьрша ву. Суна цхьаммо йитта а ца йиттина. ХӀетий. Шайн кудала хьовса дукха шу дуьйна. Шайн кудала хьовса. Хьовса тӀаккха, етта хьовсал. Хьовсал, етта хьовсал, тӀаккха цхьаъ дерг ду аш дуьйна, дуй? А и сурташ-м дуьйна, кхо шо хьалха, дитехь дуьйна, сайн Ӏедалца проблемаш нисъелла дуьйна, Ӏедал тоьхна хӀума ю, старый сурташ чу а кхийсаш дуьйна, дац. Кхин шу егара. ХӀетий, и ег юха ахь дуьйна, Анзор, дац. Хача ю дац, кхин хӀума яц дуьйна. ХӀетий, вот. Кхин хӀума дега дац дуьйна.